Адгукніся душа песняй звонкай грымні, няхай песня з віхрамі памчыцца. Пратніх сэрцах няхай разгарацца агні, думы новай пальюцца крыніцай. А зараз на сцэну запрашаем выхаванцаў Міёрскай дзіцячай школы мастацтваў Варвару Чарняўскую і Варвару Мацур. У іх выкананні для вас прагучыць Аве Марыя, Джулія Качыні. Вітаем! Каляда, каляда, нават зорам трывожна, па заблытаных сцежках крутога жыцця. Да сваіх у гэтых вечар спяшаецца кожны, дзе ў сям'і за сталом нас чакае куця. Няхай будзе вам цёпла бы бацькаўскай хаце, у гэтым свеце шырокім, дзе столькі дарог. Няхай людзі зямлі для вас будуць як брацця, і жыццёвыя сцежкі прастуе вам Бог. Хутка і непрыкметна ляціць час. Амаль усе канкурсанты прадставілі свае выступленні. Засталіся толькі гаспадары свята. Запрашаем на сцэну парафію Унібаўзяцця Найсвяцейшай Панны Марыі з Міёр. Сустракайце! Открывая программу Захар Кулеш. Здравствуйте, я вам исполню песку «Рождественская шкатулка».
На сцену запрошаем Анастасию Кунцевич и Анастасию Шоки. У их виконанні для вас звучить інструментальна композиція «Шутка». Вітаємо дівчат гучними аплодисментами. Аплодисменты дівчатам. Пригожую польскую колядку «Ближей стаеньки» виконає для вас наймолодша удельниця конкурсу Бондар Вольга. Потримаємо її аплодисментами. Твоих районах,
Аплодисменти Бондер-Вольє. А зараз на сцену вийде Дана Падява. У її виконанні прогучить пісня «Німауля у Бетлеємі». Зустракаєм! Народився в стані, хоч і Божий син, королеві світу, откупитель. Його мати обіймає, ти навколо поглядає, як з усім він справиться. Його мати обіймає, ти навколо поглядає, як з усім він справиться. Не бойся, Марія, Йосиф каже так, гэта дитя Бога, в небі бачив знак. Тут з'явилися аньоли, заспівали їм весело, Глорія, Глорія, Глорія. Тут з'явилися аньоли, заспівали їм весело, Глорія, Глорія, Глорія. Пастушки прибегли, как хвалу отдать, с радостью чекали, как пред Паном стать. И принесли все, что мели, заспевали, как умели, хвалу Богу вышини. И принесли все, что мели, заспевали, как умели, хвала Богу вышини. На высокім небі мудреці прийшли, подарунок Пану дари принесли. Надійшла вручить кадила, міра золота кадила, славим Пана в кожний час. Надійшла вручить кадила, міра золота кадила, славим Пана в кожний час. Аплодисменты! Вясёлую калядку про пастушкоў на польскай мове для вас заспявае Анастасія Кунцевич. Вітаем аплодисментами! Pastłuszkowie dzieciak na ziem, długą drogę przemierzacie. Do stajenki doczycemy, skromne
Быстренько всем сфоткали, маленькому заспевали, а на луне пастушкове шерсти дети и кролемет. А зараз вітаємо гурт «Зорочки» з музичної композиції «Іде студена зима». Ваші аплодисменти. Мы завяжем шарик, опранем шкарпетки, как дитя не мерзло, станем морозеньки. Не пужай, больше забей, где-то смотрят нас надея. Аплодисменты гурт «Зорочки». Завершае выступление усім ужо вядомы гурт «Званочки» з цудоўнай музычнай кампазіцыяй. Сустракайце!